Mercy. Ĩsaanĩ ya kelĩ, yes. Ĩsaanĩ ya kelĩ. Yeah, nĩ saa syo kĩtindonĩ nĩvo tũlikĩte. Waisoma nai, katika aũme. Paingwa kĩndũ ũtonya ũmũtavya kĩkamũtelemya. Ta kĩndũ o kĩmwe oou. Ta kĩva yu? Vandũ vangĩ tũnayaongewa. Nauma job. Na natonyelelwa ũu mũomonĩ. Na kĩveti ona kĩtangũlĩtye umeshindaje? Aimbĩa, "Bebu, we need to talk." Akio. Kau mũtwĩthĩa wa mina biũ. Kuna WhatsApp makathela. Lakini ndo thĩna wenyu nĩ kwĩshuku. Oyu ngakwĩa, "We need to talk." Ninyo mwĩjazi ao mana. Sana ita itwa syana ivingie sukulu. No nakwĩthĩa no ka behavior no nĩ mwana nĩ ũketha no ko ngwenda tũneenea. Lakini the moment nakwĩa, "We need to talk," yu wambĩĩa ũsũanĩa ĩ, ve message ĩla natialĩte wĩ simũnĩ. Kana i simũ zai, no mĩkwatie. Kana syongo isu syakwa nĩnĩtha nũkie nemwe ina lipstick. Yani nambĩĩa kwĩka masabu. Maseo nĩwĩtha nĩ hagi atia nini? Atia makeup satinĩ. Kana no kwĩthwa nĩtie. Simũ yonekie. Kana no kwĩthwa nĩtie. Yu ũyambĩĩa kwĩ judge we mwene. Ũyosa la simu yaku, ũithi kwa sent items, ũithi kwa inbox, ũithi kwa wapi. Just to ensure that mbona ndũkwenda kwĩthikĩĩsya ka? No kwĩthwa mũvukonĩ vethiwe CD. Isu ona ndi nũndũ mũno. No kwĩthĩa vena receipt ũmwe akio. Na aũme siasia imĩvuko. No mwĩsĩ. Ũmwe mũka akililye aivũa ngũa. Mbene mũvuko no wa sati. Receipt timo. Na nĩ ya nyũmba syetina. Akio. Na mũka ĩla wethĩie receipt ĩsu. Imagine receipt nene yandĩkĩtwe nesa mpaka nyũmba ĩsu ũndũ yĩtawa, kĩla kĩndũ kyonthe kyake. Kwa ũkuvĩ, stano, chengo. ID. Kĩla kĩndũ kyonthe na mpaka nyũmba ĩla wĩ. Kabisa, ĩtawa Tua Tua Lounge. Twĩkuna business legit. So, ĩla mũka wasisye nini, so ningĩ ti ũndũ aka ningĩ masiasya nini, mĩvukonĩ. Nyie tawa ngĩvũa ngũa by the way nziasya. Tondũ sya mwiso ya ngoni. Sya mwiso ile no sie mĩvukonĩ mbesa no ine nasyĩkĩo vaa ĩtina wa simũ nino. Nĩtũsiasya mĩvuko kwa ũkuvĩ. Nĩnĩsĩ. Na silingi 200 no sie mũvukonĩ. Ĩvinda ĩngĩ nye nethi na nũndũ simũ nĩyo naĩ vakuvĩ, bag nĩ naĩ vakuvĩ, nekĩo va, eka ndũngĩo, nekĩo va simũnĩ. Ona ndinaisoweta kana. By the way, ndinaisoweta kana nĩ silingi isu. Lakini isu nĩ noze. Yu madam ũsu, na kawaida twĩkaa usano. Nũlikaa mũvukonĩ we tina wa mbee wa sati wapi? Wamba manya nĩ kyaũ kĩ vau. Ndũkavũanĩsye mbesa. Ndũkavũanĩsye ningĩ vai kĩndũ kĩthũku twĩthaa tũimanza. So madam ũũ ethĩie receipt ya nyũmba syetina. Wa? Na amĩthĩa asoma kĩla kĩndũ. Na yu wĩyo, o ũndũ waweta. Etwa mũũme avika ũu, amwe, "We need to talk." Mũũme aumĩlw'e receipt ĩsu, akũlw'e ĩkũlyo, atelema. Atatwa manza ũvũngũ wa kwasi, yu nĩsĩ ndwasya, nĩsĩ mavinda amwe. Ũngĩ ethĩiwe kĩndũ kya mũthemba kĩ ngalĩnĩ. Asi, "Unajua hii gari nilikuwa nimepea beshte yangu." Yu nĩsĩ ũũ nĩ mũvutyo. Ndwasya, "Nilikuwa nimepea beshte yangu." So matatwa ũsumbuana, masumbuana, na kawaida ya jamaa ndaaĩtĩkĩla we. Amwĩie, "How?" Tũyĩtĩkĩlaa. Amwĩie, "How receipt ĩsu ĩvaindĩe way to mũvukonĩ wake?" Na ĩsyĩtwa. Ndesĩ. Ĩsyĩtwa. Ndesĩ. Ndesĩ kĩndũ kyu kya nyona ngethĩwa in action, ndiĩtĩkĩla. Ndesĩ nĩ ta, na imagine ikaisha tu hivyo. Yeah. Na ikaisha tu hivyo. It's our nature. Lakini na sana tu ũzoka sisi ya maũndũ amwe seriously. Kwa hivyo tũno tũthũku mũno twĩkĩa andũ thĩnanĩ. Wana CD ĩsu ya wathi waweta. Kamũthya. Kamũthya kamwe kaumawa. Kekĩa andũ thĩnanĩ mwingĩ mũno. By this time andũ methĩae mesĩ. Kana wĩ hug mũndũ, ino na tondũ katanu vavakĩte makeup. Aikũ hug. O vaa satinĩ. Aindie, katanu ndũkanthenge. Na ndona sati ĩsu yaku nĩ sensitive, eh? Yu ĩsu yaku ũkakitwa ĩ katanu kana ngaũthengeo kidogo, ngakomea vu kidogo. Pakatua, a marashi. Not even marashi, makeup. Ndwĩsĩ vati wavaile ũtune. Yeah. Yu tũivũa ngũa aka kĩla matamũtavasya, nĩtũsiasya. Ndũkangenge mũsivi wa ngalĩ, nĩtũsiasya tũkona ĩ, nĩ makeup kana nĩ kyaũ. Mĩvuko nĩtũsiasya. Etha nĩ receipt ĩ kyaũ, just be careful. We, aũme. Mĩsyĩ nĩyetie mathĩna. Aũme nĩweew'a nĩ. Na no mpaka twĩke kĩla ũndũ w'onthe kwĩkĩĩthya kana kĩndũ kĩ sawa sana. Aũme nĩendaa yu katopic kau nĩkenda wĩsĩnthĩa nĩmwachanũrwa. Ĩĩ, na nũndũ yu kũta yu matukũ me vau nũtonya kwanangĩwa mood yaku, nao matukũ maseo nĩvo waĩle kwĩtha wĩsanga nyama nesa sana. Yeah. So, mwĩthukĩĩsya tũlikĩle nthĩnĩ wa Sio Kĩtindonĩ na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, bado no jamaa ũkũtwĩa Mercy na Sano ndethesyei. Jamaa ũũ athũkũmaa vaasa, mũka no wĩkalaa mũsyĩ. Yeah. Na easya mũka ndalũmaa mũsyĩ. Saa syonthe nĩ wa sokonĩ, nĩ wa sokonĩ. Na kasa nĩwatavisye, lakini ethĩa ndamba kwĩthukĩĩsya kĩla ũkũtavw'a. Yeah. Etwaa o mbola mbola nĩ kana eyĩkĩe uchunguzi. Na easya uchunguzi wake anawĩkie mũi mũima na ethĩa matukũ ala mũka ũtindĩte mũsyĩ kuma kwakya mpaka wĩoo, ona maivika atano. O kwakya amina kũmbanĩa syana syĩ sukulu nake aithi. Vala ũenda vaimanyĩkana, lakini wĩoo we ethĩa vau. Etha aendete biasharanĩ syĩ. Vaiĩ mũndũ ũmanyaa vala ũendaa, lakini aendaa na ayũka wĩoo. Na mũũme atavwa na eka uchunguzi na ethĩa nĩw'o mũka nĩwĩka ata. Nĩwendaa. Na kasya athũkũmaa kũu Ilovi. So thĩna wake easya kĩla ĩvinda amũtavya, atindae mũsyĩ, asisye mĩũnda, eke ata. Namũtavisye. Kĩveti kĩĩ kĩkaa kũthata na kyakilya, maminwa na wiki mataneenany'a. Na jamaa aikwatwa wasiwasi nũndũ e vaasa, kĩveti nĩkyo kĩũsyaa kũkĩkyoka na syana. Yĩu kĩsila wata. Nyie ĩkũlyo yakwa mbee nĩ, ai ũmwe vaa asya, ai labda mũkaendaa wĩanĩ. Endete wĩanĩ ningĩ va. Ndathũkũmaa ekalaa ushago. Wĩa wake wĩvo nĩ wa kũea syana. Nĩ housewife. Yes, ti mũandĩke. Na yu okĩla kwakya amina prepare syana, we elikanga maũndũnĩ make. Vai mũndũ ũmanyaa aendaa kwoo ĩ, aendaa sokonĩ, na athi aendaa nao, vaiĩ mũndũ ũmanyaa. Kwa ũkuvĩ kĩveti kĩĩ kĩitindaa mũsyĩ. Na mũũme amũkũlya, I catch my feelings. Nĩ kya kĩlata. Nĩ kya kĩlata. Na mwĩthukĩĩsye, nĩ mũndũ wa mũtũo. Ĩla ũkona wakũlya your spouse kana your partner. Aithata. Aithata. Question. Ethĩa aimaanisha ata? Question mark. Sano nĩ kawaida mũndũ kumalũka kuma Monday to Monday na nũndũ onetha sua no sua wa soko. Kwenyu soko wĩthaa mũthenya wa keana ata? Lakini ndwĩthaa wĩsĩ. Soko wa kwenyu wa sua wĩva? Wa thanthatũ. Wa thanthatũ. Kwitũ soko na tie ya Monday na wa kana Kalundu. Yu nakethĩa no kumalũka. No twelewa Monday na wa kana ethĩa aendete Kalundu tiwa. Yeah. Na yona soko ĩsu ya kĩla ĩvinda nĩ yake na vai vandũ ũthũkũmaa ayelati kĩndũ okotesa. Ethĩa yumala akathi. Yu asu nĩ makũlyo ala tũne na kwĩkũlya nũndũ jamaa ũũ enda ũtethyo witũ. Kĩla ĩvinda ea mũkatũlĩe mũsyĩ, ake ũtinda yumalanganga, eka ũthata, na aimũkilĩlya ona vandũ va wiki ta ũmwe matesa ũtumwany'a. Ĩkũlyo yake nĩ atĩĩ, kĩlũngawa ata kĩveti nĩ kana wĩthĩe kĩinathata? Damaris, Damati etwie no labda wĩthaa aendete kĩvaluanĩ. Twenda ũmanya kwĩsĩla kũla wĩ mbee eke ata, na nĩ kawaida mũndũ kumala design ĩsu. Kuma Monday to Monday ũkethĩa kwakya amina kũmana syana syĩ sukulu. Nĩwalikanga. We nĩwalikanga, ndakaweta athi va. Yu mũũme wake ena thĩna nũndũ ndesĩ aendaa va mbee. Na nĩ kũu kwekalie naĩ wĩngĩ vĩtũ na kũya endaa ũtindo kwa kase vandũ. Asu nĩmo mesilya make nũndũ ngĩ ti mũndũũme. Yes. Sana naku wĩ vaa wamanya watata kumaala woka athiani. Maki waku nĩwaumaalũka athi. Na akasyoka wĩoo na saa ingĩ ũketha no ũsyoka ũtene mbee wake na ndwĩsĩ vala wĩenda na ũtavya. Ndũlea kwĩthĩa ũte mwĩanĩe by the way. Yeah. Ndũlea kwĩthĩa ũte mwĩanĩe o naku ta mũndũ. Yes. So yenda ũmanya nĩ ata ũtonya kwĩka nĩ kana wĩthĩe nĩwamũcorrect. Nũndũ yasya kĩla ĩvinda amũkũlya ũndũ, ekaa ũthata. Kioko Julius asya atĩ aka nĩmamanthie mbesa, maybe aendaa kũvũa ngũa. Please, enda. Enda ũnengana, anengane. Kũya nĩ ushago na ushago na kũima wĩa asu maingĩ ma ũthũkũma. Ti ũsano, ma kũvũanĩa. Ushago kũingwa kũvũanĩa ngũa. Ngũa ivũanĩwa kũu Ilovi na mataũni ala manene. Kũu ngewa ya vũanĩa ngũa ushago, toa hiyo sasa.